bosan banget jualan SA. Aku nggak mau di syuting mukanya lah. Oh, ya, Cak. Hujan kok panas ya. Aku beli es aja deh. Wah, toko baru. Silakan es. Beli es, Mbak. Silakan, mau yang mana? Mari Mas Mangga. Oke, siap. Duit bro. Inilah aku tertutup gila. Cantik baiklah, jangan ngamuk ya bro. Ini bro. Ini lah nyelang lah. Sige, jangan sini. Sige. 2000 aja. Makasih ya, Mbak. Sultan lo bebas. Aku minum dulu deh. Ini enak banget. Ada warung tuh. Wah, ada warung es, kebetulan aku haus. Silakan, Mbak. Just to strawberry. Tunggu ya. Ya. Ya maksudnya benci. Enak dong, Mbak, esnya. Seger banget loh. Oh, gitu. Aku manggilnya Dek aja lah. Makasih. Berapa, Mbak? 2000. Ini Mbak kembali. Oke. Wah, udahlah, aku tutup aja, hujan besar.